Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Abar Kampung. Nah, di video kali ini saya tidak membahas ayam, tapi saya sedang metik cabai. Nah, dan tiba-tiba ada burung. Nggak tahu ini burung apaan. Bunyi-bunyi terus. Mana ya? Aduh, nggak kelihatan ya. Nah, tuh burungnya tuh kurang jelas soalnya jauh. Nah, dan ternyata si burung ini bunyi-bunyi terus karena di sini nih ada sarangnya. Nah, dan sarangnya tuh ada anaknya. Nggak tahu ini burung jenis apa ya. Nih ada 2 ekor, ini satu. Oh. Nah, jelas kan guys. Nah, oke. Jadi si sarangnya di sini nih. Nah, di nanas nih tuh, kelihatan kan guys. Nah, saya nggak tahu. Nah, tuh di situ tuh ada 2 ekor tuh. Yang jantan di atas, yang jantan kayaknya sih tuh jauh sih. Nggak tahu ini jenis burung apa ya, soalnya saya kurang paham soal burung sih. Nah, berhubung saya nggak bisa melihara burung dan nggak tahu ini jenis burung apa, saya biarin aja, nggak usah diambil, biar dia cepet berkembang dan banyak. Nah, jadi kali ini saya nggak membahas tentang ayam lagi ya. Berhubung saya melihat burung, sekalian saya video. Barangkali teman-teman ada yang tahu burung, tolong komentar di bawah ya. Dan terima kasih buat yang menonton. Jangan lupa share, like, dan subscribe channel YouTube saya ya, supaya saya bisa menginformasikan tentang ayam Bangkok buat pecinta ayam. Dan jangan lupa kasih dukungan kalian supaya video saya dan channel YouTube saya bisa berkembang. Buat teman-teman semua pecinta ayam, terima kasih yang sudah subscribe, yang sudah nge-like, yang